Сбадут. Дӕсӕм кълас. Абон нӕм ис ирон ӕвзаджы урок. Дӕнцӕг мын уыди мӕ мад дӕр ӕмӕ мӕ фыд дӕр ахуыргӕнджытӕ. Дыууӕ ахуыргӕнӕджы цы хӕдзары уа, уым, конечно, ӕндӕр дӕсниад равзарын мӕ хъуыды дӕр нӕ кодтаин ӕндӕр дӕсниад райсыныл. Мӕ фыд бакуыста 46 азы скъолайы, уыдонӕй 20 азы завучӕй, ахуырады хайады сӕргълӕууӕгӕй. Мӕ мад та 56 азы бакуыста райдайӕн кълӕсты ахуыргӕнӕгӕй. Мӕ иу домы уыдтон хӕдзары, скъолайы, гыццылӕй-иу хъазыдтӕн ахуыргӕнӕгӕй. Мӕхицӕн-иу сбадын кодтон ме мбӕлтты, мӕ хоты, ме фсымӕрты, мӕ ахуыргӕнӕгӕй мӕхи ӕнхъӕлдтон, мӕ куыстон афтӕмӕй. Фыццаг хъавыдтӕн уырыссаг хайадмӕ бацӕуынмӕ, фӕлӕ мын не сфаг и балырдӕг, уымӕн ӕмӕ нӕм фӕсарӕйнаг ахуыргӕнджытӕ нӕ уыди арӕх, рацыдысты-иу хохӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ бацыдтӕн ирон хайадмӕ, ӕмӕ йыл иу минут дӕр нӕ фӕфӕсмон кодтон. Ӕмӕ Мальвинӕ? О, афтӕ нӕ гуыпп-гуыпп кодта бонизӕрмӕ ӕмӕ йын уый та, дам, мужокы сармадзаны хъӕр уыдзӕн, зӕгъгӕ, нӕ? Хорз. Афтӕ фӕзӕгъынц, ныры сывӕллӕттимӕ зындӕр кусӕн у. Уый кӕмдӕр растдӕр у, фӕлӕ йыл ӕз разы нӕ вӕййын. Сывӕллӕттӕ алкӕддӕр уыдысты сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ сӕ сӕ уд сын базонын, сӕ хъуыдытӕм сын базонын, уӕд дын зын кусӕн нӕ уыдзӕн. Ӕрмӕстдӕр сын сӕ зӕрдӕтӕм фӕндаг ссар. Гъеуӕд дӕу уыдзысты. Ӕз уымӕй мӕхицӕй сӕрыстыр вӕййын ӕмӕ 40 азы кусгӕйӕ мӕ бон зӕгъын у, мӕ иунӕг сывӕллон дӕр мӕ зӕрдӕхудтӕй скъолайы нӕ ацыди. Алы сывӕллонмӕ дӕр мӕ мӕхимӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, кӕмдӕр фӕндаг ссардтон, уымӕн ӕмӕ сывӕллӕтты тынг бирӕ уарзын. Тынг бирӕ, афтӕ каникулты куы вӕййын, уӕддӕр мӕм нал вӕййы, искуы ма скъоламӕ ӕрбацӕудзынӕн, зӕгъгӕ. Уже иу мӕй куы аулӕфон хӕдзар, уӕд мӕ скъоламӕ фӕфӕнды. Уымӕн ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ туджы ацыди хӕдзары дӕр ӕмӕ ноджы ма сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг дӕр мыл ӕнуд уыдысты ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уымӕ гӕсгӕ мын ӕнцон кусӕн у сывӕллӕттимӕ мӕнӕн. Къӕртатӕ, дам, цыдӕртӕ цӕттӕ куы сты, цӕуылнӕ ба ацӕуы балцы нӕ сӕфт. Мӕ йӕ мужик мӕсты кӕны йе фсымӕрмӕ, фӕлӕ уӕддӕр еу цы мӕсты уынӕм, уӕддӕр еу бирӕ уарзы. Кӕд ницӕййаг у йе фсымӕр, уӕддӕр йе фсымӕры уарзы. Цӕмӕй бӕрӕг у, бакӕсӕм ма, Арсен, бакӕс ма йӕ гуыбыны фӕдыл. Вӕййы афтӕ ӕмӕ сывӕллон фыдӕгтӕ дӕр фӕкӕны урокы, урокты мидӕг. Ма йын скӕн, о, замечание скӕ, фӕлӕ йӕ мӕн куыд фӕзӕгъынц, арӕнтӕй ма ахиз. Зӕгъын, раст нӕ дӕ, раст сбад кӕнод, ныхӕстӕ ма кӕн, фӕлӕ мӕнӕ дарддӕр, уымӕй дарддӕр ӕгӕр хъӕртӕ кӕн, кӕнод ын уӕлдай зӕрдӕ скъахау, ахӕм дзырд зӕгъай, уыдӕттӕ не мбӕлы сывӕллонимӕ дзурын. Сывӕллон хъуамӕ ӕмбара, урок урок у. Ӕмӕ сфархайын, цӕмӕй йын иуӕй-иу хатт ӕмбӕцон ныхас куы фӕкӕны, афтӕ йын сабыргай йӕ уӕзхъӕр ӕрхойын, кӕннод ын афтӕ кӕны сабыр ӕмӕ бамбары. Ахӕм афтӕмӕй дӕ хуыздӕр бамбардзӕн, мӕнӕ йыл ныхъхъӕр кӕнай, уый бӕсты. Хуыздӕр дӕ бамбардзӕн. Сывӕллон ӕй фембары, цы цӕстӕй йӕм кӕсыс, уый, цы зӕрдӕ йӕм дарыс. Ӕмӕ ӕз иу фӕхъуыды кӕнын алкӕддӕр, йӕ зӕрдӕ йын ма скъах. Лӕгъзӕй дзурын хъӕуы сывӕллонмӕ. Уый фӕстӕ мӕхицӕн зӕгъын, гъеры мӕсты дзырд куы скӕнон, уый фӕстӕ дзы мӕхӕдӕг ӕфсӕрмы фӕкӕнын. Уый бӕсты мӕхӕдӕг ӕрмӕст мӕхимӕ смӕсты вӕййын, сывӕллонмӕ нӕ, фӕлӕ цӕмӕ мӕ гӕсгӕ фӕархайын фӕлмӕнӕй, фӕлмӕнӕй дзурын хъӕуы сывӕллонмӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Скъоламӕ ӕрбацыдтӕ, уӕд зоныс, сывӕллӕттимӕ уыдзӕн дӕ ныхас, дӕ куыст, ӕмӕ дӕхиуыл хӕцын зон, цыфӕнды мӕсты куы суай, уӕддӕр. Уый фӕстӕ йӕ сывӕллон банкъары ӕмӕ йӕ бамбары, афтӕ зӕгъдзынӕн. Ахуыргӕнӕгӕн фӕлмӕн куы сдзура, дыккаг хатт нал афудӕгтӕ кӕндзӕн урочы дӕр, стӕй афтӕ вӕййы, мӕ йын иронау ӕм куы сдзурын, уӕд ӕй бынтондӕр банкъары. Иу хатт афтӕ уыди, мӕнӕн скъолайы фӕстаг дзӕнгӕрӕг уыди ӕмӕ хъӕр кодтой кӕмдӕр къуымы сывӕллӕттӕ. Мӕ сӕм урочытӕ ахуыргӕнджытӕ бацыдысты ӕмӕ сын бауайдзӕф кодтой, фӕлӕ сӕм нӕ байхъуыстой. Ӕз бацыдтӕн ӕмӕ дзы иу лӕппу уыди, абоны хуызӕн хъуыды кӕнын ӕмӕ зӕгъын, зӕгъын, ирон лӕппу афтӕтӕ фӕкӕны. Кӕсыс мӕ, зӕгъын, уыдон ӕртӕ стыр хъуыддаг кӕнынц, ды та, зӕгъын, фыдуӕгтӕ кӕныс. Ӕмӕ афтӕ бакодта, хорз, Жаннӕ, куы ницуал кӕндзынӕн. Мӕ лӕппуты дыууӕ минутмӕ сӕ феддӕдӕр кодта йӕхӕдӕг. Вот сабыргай нӕ хъуыддаг скодта. Иронау сӕм куы дзурай, сӕм тынгдӕр хъары. Цымӕ афтӕ у, ага. Ӕфсарм дзы фылдӕр ирон ӕвзагӕй, мадӕлон ӕвзагӕй. Стӕй ирон ӕгъдау, ӕвӕццӕгӕн, мын афтӕ арӕх фӕдзурӕм ирон ӕгъдау, ирон ӕгъдау. Ӕцӕгдӕр сывӕллонӕн куы дзурай ӕгъдауы тыххӕй, уӕд ӕй искуы бонӕй банкъары. Ӕцӕгдӕр ирон ӕгъдау. Мӕ дӕхӕдӕг дӕр хъуамӕ ӕвдисай де гъдауӕй. Хеуи ӕгъдау дӕр мӕ сывӕллоныл хъӕртӕ ма кӕн, фӕлмӕнӕй йын дзур. Фӕхъуыды кӕн иуӕй хатт, ныууадзон мӕ куыст дӕр уже фаг у. Фӕлӕ иу бон, дыууӕ боны хӕдзары уӕд мын цыдӕр нал фӕфаг кӕны, зӕгъын, уроктӕ кӕнын мӕ фӕнды, сывӕллӕттӕм мӕ фӕнды. Афтӕ нӕ йыл фӕфӕсмон кодтон. Ӕвӕццӕгӕн, мӕ гыццылӕй уыдтон мӕ мад мӕ мӕ фыды куыст, сывӕллӕттӕм куыд цы зӕрдӕ дардтой, семӕ куыд куыстой, ӕз дӕр афтӕ мӕхицӕн уыцы мӕ туджы ацыд цыбыр ныхасы. Кӕвдӕсард. Уый ӕнӕбар, ӕрмӕстдӕр йӕ фыны мыггаг хастаид, фӕлӕ йын бар ницы уыди. Жанна Яковлеванӕн ис фӕнджӕм къласӕй. Мӕ зӕрдӕйӕн йӕхи бынат и, дыккаг мадау мын ысси. Алы хатт дӕр-иу нын урок куы райдыдта, уӕд-иу нын хорз ныхӕстӕ йеддӕмӕ ӕвзӕрджы никуы низ фехъуыстам. Ирыстонмӕ нын уарзондзинад радта, базонгӕ нӕ кодта нӕ этносимӕ. Цыдӕриддӕр джу мӕ бон зӕгъын афтид хорз ныхӕстӕ, ӕвзӕрӕй мӕ ӕрхъуыдыйыл нисы. Алы хатт дӕр литературӕйыл базонӕм ног историтӕ нӕ этносӕй, Ирыстоны тыххӕй куыд фӕзынди, нӕ писательтимӕ базонгӕ вӕййӕм. Уарзын литературӕ алы хатт дӕр пытаюсь готовиться куыд фылмӕ бон афтӕ. Мӕ нӕ дыууӕ дӕр уарзын, фӕлӕ литературӕ тынгдӕр. Ахуыргӕнӕгӕн тӕккӕ фыццаг хъуыддаг у сывӕллӕтты уарзын. Уый дзы куы нӕ уат скъоламӕ, хӕстӕгдӕр ма бацу, хӕстӕгдӕр нӕ. Иннӕмӕй та ахуыргӕнӕг хъуамӕ йӕхӕдӕг цы амона, уый хорз зона. Афтӕ сывӕллӕттӕм куы рацӕуай ӕмӕ сӕ цӕстӕм куы кӕсай, уӕд ӕй уыныс, цы сын бацамонай, уый ууыл дӕхӕдӕг хорз куы нӕ зонай, уӕд цы у дӕ ном ахуыргӕнӕг цӕмӕ ды? Хъуамӕ сын хорз зонындзинӕдтӕ радтай, стӕй сын мӕнӕ особенно ирон литературӕйы урокты цы сын дзурай, уый сӕм бахъара, банкъарой йӕ зӕрдӕйӕ дӕр, сӕрӕй дӕр, стӕй царды сӕ цӕмӕн бахъӕудзысты, уыцы фӕзилӕнтӕ мӕнӕ хъайтарты тыххӕй куы фӕдзурӕм, сӕ ӕууӕлтӕ сын куы фӕнымайӕм, уӕд сын фӕзӕгъын, ахӕм мӕнӕ Лев Толстой афтӕ загъта: литература это тоже наука, наука правильно жить. Мӕ афтӕ у, банкъарын сын фӕхъӕуы, сывӕллӕттӕн базонын сын фӕхъӕуы, ай раст у, ай раст нӕу. Мӕ афтӕ архай, афтӕ та ма кӕн. Йӕ куыст зоны, сывӕллӕтты тынг уарзы. Йӕ уроктӕ вӕййынц тынг цымыдисаг. Ирон культурӕ нӕм ӕвдисы. Литературӕйы урок фылдӕр дзурӕм ирон культурӕйы, мӕ зӕрдӕ уый тыххӕй цӕуы. Жанна Яковлевна у тынг фӕлмӕн адӕймаг. Мемӕ фӕныхас кӕны ӕмӕ тынг йӕ уарзын. Дӕхӕдӕг ӕндӕрхуызон куы хъуыды кӕнай, сывӕллӕттӕн та иннӕ хуызы, уӕд сывӕллӕттӕ уайтагъддӕр бамбардзысты, кӕм сӕ сайыс, кӕм раст нӕ дӕ. Мӕнӕ уырыссагау ис ахӕм дзырд «увлечь надо ребенка». Вот мӕнӕ куыд загъта Плутарх, философ, ребенок это не сосуд, который надо заполнить, а факел, который надо зажечь. Уый ӕцӕгдӕр афтӕ у. Мӕ Сухомлинский та фӕстӕ афтӕ загъта, а зажечь только тот может, кто сам горит. Ӕмӕ ӕцӕгдӕр уый афтӕ у. Дӕхӕдӕг мидӕгӕй цы нӕ уарзай, уый нӕ бауарзын кӕндзынӕ. Особенно мӕнӕ хистӕр кълӕсты уыдон алы дзырд дӕр ӕмбарынц, нӕ сӕ фӕсайдзынӕ. Куыд зонӕм, афтӕмӕй не взаг ЮНЕСКО бахаста к вымирающим языкам, ирон уырыссагау зӕгъдзынӕн. Ӕмӕ махӕн, ахуыргӕнджытӕн, нӕ хӕс цы у, хӕдзарӕй цы зонындзинӕдтимӕ ӕрбацыдысты скъоламӕ, уый фӕфылдӕр кӕнын, уый фӕарфдӕр кӕнын. Фӕлӕ сӕм цы зонындзинӕдтӕ куы нӕ вӕййы, уӕд нын зын вӕййы. Зын ма нын уымӕн у ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ йе, например, исты анализ кӕныс уацмысӕн, ӕмӕ алы дзырд дӕр дын тӕлмац кӕнын хъӕуы. Мӕ уый зын у, фӕлӕ уӕддӕр архайӕм. Тӕлмацӕй уа, ӕнӕ тӕлмацӕй уӕддӕр уырыссагау дӕр сын фӕзӕгъын, фыццаг сын уырыссагау дӕр радзурын, уый фӕстӕ уӕддӕр скъуыддзӕгтӕ сын бакӕсын кӕнын ӕмӕ хӕрз бӕлвырдӕй сбӕлвырд кӕнӕм, хӕрз аивӕй ныхас кӕнӕм уыцы скъуыддзагыл. Ӕмӕ йӕ бамбарын, афтӕ лӕмбынӕг куы кусай, уӕлӕнгай нӕ, фӕлӕ лӕмбынӕг куы кусай уацмысы анализыл, уӕд сӕм фылдӕр бахъары. Ӕмӕ стӕй йӕ цӕстуынгӕ ӕрмӕгӕй дӕр мӕнӕ нӕм компьютер бирӕ ӕрмӕг и махмӕ, кӕм презентацитӕ, кӕм тестытӕ ӕвзаджы урокты. Мӕ уымӕ гӕсгӕ фӕпайд нӕхӕдӕг кӕй скодтам, нӕхи конд, цӕттӕйӕ интернетӕй мах ницы райсдзыстӕм. Афтӕ кӕрӕдзийы чызджытӕ кӕрӕдзийӕн кӕй ӕххуыс кӕнӕм, гом уроктӕм цӕуӕм кӕрӕдзимӕ дӕр. Мӕхи уыцы фӕлтӕрддзинадӕй пайда кӕнӕм. Кӕддӕр Абайты Васо афтӕ фыста, ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджыты ӕмбырды уыди мӕ афтӕ загъта. Ӕз та йӕ мӕ гом урокӕн, кӕддӕр гом урок лӕвӕрдтон, мӕ йӕ стыр гӕххӕтты ныффыстам, мӕ йӕ урок иумӕ фестӕм Абайты Васо ныхӕстӕй. Алы ирон скопках дыгурон хӕдзар дӕр афтӕ фыст уа, ам дзурынц иронау. Бӕргӕ афтӕ куы уаид, хӕдзары куы дзуриккой, махӕн ӕнцондӕр уаид ахуыргӕнджытӕн. Фӕлӕ, хъыгагӕн, ӕрыгон мадӕлтӕн мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй фылдӕр, гыццыл фылдӕр дзурой сывӕллонмӕ. Тӕккӕ минимум кӕмӕй фӕзӕгъынц, афтӕ. Дӕ бон хорз уа, мӕ мыггаг у, кӕмӕй дӕн, уыдӕттӕ куыд зоной, афтӕ. Ӕндӕр иннӕ хабӕрттӕ та мах амондзыстӕм. Кӕмттӕ. А что такое фондзтигъон стъалы? Пятиконечная звезда. Это историзм или архаизм? Историзм. Фыссӕм. Мӕ афтӕ кӕсы, мӕ советон скъолайы системӕйы бирӕ хорз хъуыддӕгтӕй, бирӕ райсинаг хъуыддӕгтӕ мӕнӕ ныр скъоламӕ. Ардыгӕй дӕр ног ФГОСтӕ кӕй хонынц, уым дӕр ис цыдӕр хорздзинӕдтӕ. Раздӕр советон скъолайы фылдӕр сывӕллӕттӕ сӕ грамотность уӕлдӕр уыди. Ныр скъолайы та хицӕн сывӕллӕттӕ, мӕнӕ дополнительныйтӕм чи цӕуы, уыдон кусынц, архайынц сӕхиуыл фылдӕр, фӕлӕ ӕмткӕй райсгӕйӕ та советон скъолайы. Уыцы грамотность кӕй хонӕм, уый уӕлдӕр къӕпхӕн лӕвӕрд уыди. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Фӕлӕ куы зӕгъын, ацы фыгосы дӕр ис хорзӕй бирӕ хорздзинӕдтӕ райсын хъӕуы. Фӕлӕ ма уый нырма тагъд рӕстӕджы, ӕвӕццӕгӕн, скъолайы нӕма ныффидар уыдзысты уыцы фыгосы домӕнтӕ. Хӕдзармӕ куыст куы нӕ сбӕрӕг кӕнай, сывӕллон куыдӕй равзардзӕнӕ, бамбӕрста дӕ ӕви нӕ, уымӕ гӕсгӕ алы бон нӕ, фӕлӕ къуыри дыууӕ хатты хъуамӕ тетрӕдтӕм ӕркӕсай, сбӕрӕг кӕнай сын сӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ дарддӕр дын цӕуы кусгӕ, уый бӕлвырд кӕнай. Тӕккӕ скъолайы ис владеющие, не владеющие группы. Ӕмӕ не владеющиты фылдӕр ирӕттӕ сты, раст зӕгъгӕйӕ. Фӕлӕ мӕм ис иу цалдӕр уырыссаг сывӕллоны, уыдон тынг архайынц, уый дӕр это просто абон дзы иу лӕппуйӕн арфӕ дӕр ма ракодтон. Ӕмӕ уыдонӕн сӕ куыст куы нӕ уынай, тетрӕдтӕ куы нӕ цӕуай, куы нӕ кӕсай дӕ куысты нысанмӕ, уӕд ӕндӕр куыд, уӕд хъуамӕ дӕ куыст уынай ӕмӕ цӕуыл кусын хъӕуы дарддӕр, уый зонай. Ахуыргӕнӕг хъуамӕ йӕ урокӕн хицау уа. Мӕ дзы цы цӕуы урокы, урочы мидӕг, уый хъуамӕ уына. Алы сывӕллон дӕр йӕ бынаты ма бада бандоныл, фӕлӕ сыстмӕ кӕс, чи цы кусы, чи цы кӕны. Ӕрыгонӕй афтӕмӕй дӕ урок куы райдайа, уӕд дӕ куыстыл сахуыр уыдзысты. Ныртӕккӕ ахуыргӕнӕг уӕвын зын у. Фыццаджыдӕр уыимӕ зын куыст у. Стӕй ӕхсӕнад дӕр, ӕхсӕнады мидӕг дӕр ын стыр кад нал и ахуыргӕнӕгӕн. Уымӕ гӕсгӕ у зын. Ӕндӕр ӕрыгӕттӕн мӕ зӕрдӕ зӕгъы, уӕддӕр ӕнӕ ахуыргӕнӕгӕй куыд уыдзӕн цард? Чи сын сӕ зонындзинӕдтӕ сын чи уӕлдӕр кӕндзӕн, уымӕ гӕсгӕ скъоламӕ цӕуын хъӕуы, бауарзын хъӕуы ахуыргӕнӕджы дӕсныйад. Ӕмӕ йӕ мах фӕдзурӕм скъолайы дӕр, фӕлӕ бирӕ нӕма сты нырма ахуыргӕнӕгӕй кусын кӕй фӕнды. Фӕлӕ ис ахӕм цалдӕр чызджы нӕхи скъола чи фӕци, ахӕмтӕ нӕм ӕрбацыди, кусынц нӕм, фӕлӕ бирӕ не сты. Ахуыргӕнӕг хъомылгӕнӕг у фыццаджыдӕр. Зондамонӕг ӕмӕ хъомылгӕнӕг. Мӕхи уыдон куы нӕ кӕна ахуыргӕнӕг ӕхсӕнады, уӕд чи? Уымӕн ӕмӕ афтӕ фӕзӕгъын, махӕн нӕ бӕстӕйы ахуыргӕнӕгыл стыр хӕстӕ ӕвӕрд и. Ӕвӕццӕгӕн, кӕд афтӕ тынг кадджын нӕу нӕ куыст, уӕддӕр нымад професси у. Мӕнӕ стыр хицӕуттӕ чи суой, уыдон дӕр цӕмӕдӕр гӕсгӕ сӕ ахуыргӕнджыты хъуыды кӕнынц, уарзынц уӕддӕр. О, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр адӕймаджы сывӕллоны уды бауадзӕм, ахӕм цыдӕр цӕхӕр дзы ссудзӕм, ӕмӕ нӕ фӕхъуыды кӕнынц, фӕуарзынц нӕ. Кӕд нын нӕ професси уыйас нӕ фӕуарзынц, нӕ цӕуынц нӕ фӕдыл, уӕддӕр вот такое уважение к учителю есть такое.